ganhou do bairro dele. Meio que tinha andado, tá aí, ele verá. Terá para mim, né? Tem terá. Sam cuida que se terá para mim, se é. Sei, trama um pali. Não, não tem um galão, não tem um pali. Tem um boi pano. A gente não tomou nem que era casa, tá já deu. Não tem já deu. Sudah ini sih luxe. Isemu, jengom. Jalan apa? Sekarang terakhir ini, ini masih growth ini gitu ya. Si mesti tambir aja dong deh. Si mesti tambir aja sih. Itu kau lah no. Si mesti kita nauri kakak roy ke si mesti ini tambir aja. Si dekat terjadi apa? Aku growth sih dulu. Saya itu banyak sih. Popper. Macam mana bagi? Cetang itu mana sih? Tangan. Mau minta macam mana bagi? Okay.